So good afternoon, everybody. Hope you had a good lunch. Not too much. People get sleepy after lunch. So I hope you've been having a good week. Here, maybe I'll stand over here. Myself and Food would like to spend about the next 30 minutes telling you a little bit about this research that we did across the region over the last 2 years. We launched this report last year. And it looks at how technology is changing our jobs, changing our enterprises, and will be doing so. Okay? So we undertook quite a bit of, in terms of the structure of the next 30 minutes. First of all, we'll stick to the slides. Tell you a little bit about the research project, how we decided to do it. We did a number of surveys, and we'll tell you some of the figures from the surveys and some of the data from the surveys. We looked at specific sectors. We looked at the auto sector, auto parts sector, very important here in Thailand, the electronics and electrical goods sector. We looked at retail. We looked at textile, garment and footwear. And then finally, we'll try and put all that together in terms of the overall implications for Thailand. I think we have this next slide from the... Yeah, okay. So in terms of the structure of the report, the first thing that we did was this thing called Fry Osborne. So Fry Osborne are two academics from Cambridge or Oxford, I always forget. That could be quite a mistake. Oxford. And they developed a methodology to kind of test how many jobs are under threat from automation. So that was our starting point. And that helped us to decide which sectors that we will look at in detail. Secondly, we wanted to find out what enterprises and young people were thinking about the future in terms of jobs, in terms of skills, in terms of opportunities. And we did 4,000 interviews and 2,700 interviews with young people. We then looked at different kinds of stakeholders. We did over 330 hours of interviews across 10 countries, the 10 ASEAN countries. Politicians, policymakers, business, unions, academia. And all through this process we did a number of consultative meetings in different countries. So quite a lot of effort went into this over a period of time, and not much had been done in the region beforehand. And so we felt that we were on a little bit of kind of virgin territory. แกรี่ก็อธิบายนะครับว่าเขาจะนำเสนอเรื่องของสิ่งที่เขาค้นพบจากงานวิจัยนะไฮไลท์ที่สำคัญก็คือว่าเขาพยายามที่จะไม่ใช่ดูภาพรวมแต่เขาจะต้องลงรายละเอียดในหลายๆเซกเตอร์ซึ่งมันจะมีอิมแพคจากการเปลี่ยนแปลงของระบบเศรษฐกิจนะครับนอกจากนี้ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าสังเกตดูว่าเพื่อสร้างความเข้าใจและความน่าเชื่อถือต้องอธิบายวิธีการคือไม่ได้มั่วมานะครับสังเกตดูว่ามันมีวิธีการมีลักษณะมีกระบวนการนะครับซึ่งอันนี้เราสอดกลับไปได้ว่าตกลงกระบวนการตัวนี้มันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับด้วยนี้เนี่ยเวลาที่ต่างประเทศเขาจะนำเสนอผลงานวิจัยหรือผลการศึกษาเนี่ยกระบวนการวิธีการมันถึงมีความสำคัญนะต้องอ้างอิงได้นะครับเพราะว่าถ้ากระบวนการถูกเนี่ยผลมันไม่มีคนขัดแย้งอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือวิธีการของเขานะครับ Thank you. Good afternoon as well. My name is Dennis Fuhuin. Let me now move a little bit and share with you a little bit of some of the background analysis we did before really going in depth into the different sectoral studies in terms of the technology impacts. It's probably important for us to understand a little bit about what's happening in terms of technology, how these changes are happening, but more from a conceptual standpoint. As Gary mentioned, there were two academics from Oxford University, Frey and Osborne, who published a very important paper in 2013 that created a methodology for us to estimate the type of jobs that would be impacted by technology. But purely from an engineering perspective, solely from a scientific perspective. And what that showed us is that a lot of jobs, either now or in the next 5 to 10 years, can be automated or can be replaced by robotics and advances in engineering. But there were a handful of jobs that still cannot be done yet. And those type of jobs concentrate in these different areas.
in areas where they require more creative skills, in areas that require more social intelligence, so the ability to work in teams, the ability to communicate, to negotiate conflict, to resolve conflict, the ability to persuade, the ability to educate situations. So there's still specific skills in which robotics and technology have not been able to catch up to what humans can do. And so that's a starting point for us in terms of looking at how these jobs would be impacted going forward in the future using this methodology created by Rynhart. So if you look back in the last 5 years, this is a chart that allows us to look at what's happened in terms of robotic automation in different industries. So we looked at 6 of the largest ASEAN countries here. And what you can see in blue here is just the level of value added, how much the industry is growing in terms of economic output. And what you see over the last 5 years is that employment has grown as well at a slower pace, but has continued to grow. But what we see is a massive increase in robotics, the stock of robotics, of robots. And so you're seeing an increasing adoption of robotics inside these sectors. So different countries are adopting robotics in different areas. In Thailand, we're seeing a big rise in the automotive sector, as well as in electronics as well too. But this message here that we see though is that in the last 5 years, it's not that robotics have come in to replace employment. It has not come in to replace workers, not at this stage. It's really been brought in as a way to complement the workforce. So we oftentimes call that collaborative robots or cobots. And this data really plays that out well, except for the case of Singapore, where because of labor supply shrinking and the aging workforce there, industrial employment has been decreasing. But you can see that the robotic stock continues to increase quite rapidly in Singapore. Here is a metric that allows us to get a sense of where Thailand stands compared to the other ASEAN, the major ASEAN economies, as well as some of the big leaders in the region as a whole. This is a metric that looks at the number of robots for every 10,000 workers in the industry. Okay, so it gives you a sense of how concentrated or how advanced this automation process is taking place. And you can see that despite all the growth we've seen in Thailand in terms of automation, the current ratio right now is still around 32. There are 32 robots for every 10,000 workers working in manufacturing industry. Even though that is relatively high compared to some of the other ASEAN economies, it still pales significantly behind Singapore as well as Japan and Korea. So the scope of that is that Thailand's at a place right now in terms of its labor supply where it's starting to decrease a bit. Wages are increasing. So there's a lot of potential for this automation to increase significantly in the coming years. โอเคนะฮะประเด็นหลักๆเนี่ยนะครับอย่างแรกเนี่ยเขาก็อยากเห็นว่าการเอาเครื่องจักรมาใช้แทนคนนี่หมายความว่าจะมีคนว่างงานเยอะก็สังเกตดูว่าอัตราการเติบโตการใช้โรบอทสูงขึ้นแต่การจ้างงานของคนไทยก็สูงขึ้นตามนะครับสิงคโปร์นี่อยู่เป็นประเทศเดียวเนื่องจากว่าประชากรเขาสูงกว่าเยอะเท่านั้นเองนะฮะนอกนั้นเนี่ยเขาอยากจะสร้าง perception ก่อนว่าการมี automation มาไม่ได้หมายความว่าคนจะตกงานเต็มไปหมดอันนี้เป็นการสร้างความกลัวซึ่งบนพื้นฐานที่ไม่ใช่ความจริงนะครับส่วนที่2สิ่งที่เราจะไฮไลท์เนื่องจากระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันก็จะเริ่มวิ่งตามต้องยอมรับว่าเราก็ aging population นะครับเพราะว่าตอนนี้มหาลัยก็มีปัญหาว่ารับนักเรียนได้ไม่เต็มสักทีเนี่ยเราก็จะเริ่มวิ่งไปสู่ปัญหาของประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีหรือไต้หวันที่ไม่อยู่ในนี้นะครับแล้วก็ของสิงคโปร์เนี่ยเราก็จะไปประเทศที่ขยับไปในเรื่องของกลุ่มประชากรซึ่งเริ่มมีวัยสูงเริ่มมีอายุสูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวก็คือแต่อัตราการใช้ออโตเมชันของเรามันต่ำกว่าเขาเยอะนะครับคือมันก็เลยเป็นแฟกต์2ส่วนที่สำคัญก็คือ1เอาโรบอทมาใช้หรือออโตเมชันมาใช้ไม่ได้บอกว่าคนจะตกงานเต็มไปหมดส่วนที่2ก็คือเนื่องจากว่าประเทศเราเนี่ยเราเดินตามเขาเนี่ยนะฮะเพราะว่าอัตราการเจริญเติบโตของประชากรเราลดลงคือสูงขึ้นแต่มันไม่ทดแทนกับการเข้ามาของตลาดแรงงานเนี่ยการใช้โรบอทของเราเนี่ยมันยังมีช่องว่างอีกเยอะนะครับก็คือถ้าจะมองก็คือมีโอกาสถ้าจะมองก็คือมันมีอัตราชื่อง่ายๆว่ามีโอกาสในเชิงธุรกิจนะครับที่ต้องการนำไปใช้สิ่งที่ยากก็คือว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยตีโจทย์นี้ออกหรือเปล่าครับ
So that is a little bit of a brief picture of what's happened in the last 5 years to kind of see where Thailand stands now. But now what we try to do is using this Rynhart methodology, we're trying to look going forward. What is the expectation over the next 10, 20 years in terms of the jobs and the sectors that may be affected by technology? And so before I present the actual numbers, what I want to actually really emphasize again is that this Rynhart methodology allows us to think about the impact of technology on jobs, but solely from a scientific perspective in terms of what technology can do, what computers, artificial intelligence, what software can do. It does not allow us to consider labor market dynamics. It doesn't allow us to think about what would happen because of rising wages or because of shrinking labor force, other factors that are playing there. So this is really from a scientific perspective alone. But when we apply the same methodology that Rynhart did to these economies in ASEAN, what we see is that for the region as a whole, more than half of the jobs are at high risk of automation. Okay, these are kind of jobs that we often think of as low-skilled, that are require a lot of repetitive tasks, where nowadays the technology, the software, the engineering is in place where it can be codified. It can be automated into programs where that can be mimicked, and it can be set up in a way that can replace the tasks that are oftentimes done by humans. If you look at the region as a whole, the highest rates are in countries such as Vietnam. A lot of this has to do with the high concentration of people working in sectors such as garments, where a lot of the work is repetitive, and a lot of that work can be codified and done and replaced by robotics in the coming years. Relative to the rest of the region, Thailand is relatively lower, so about 44% compared to the rest of the region. Again, Thailand is a little bit more advanced economy compared to the other countries profiled here. More of the work in Thailand is higher skilled, and so then some of the results you see here show like a lower potential for automation risk compared to, again, Vietnam, Cambodia, Indonesia, for example. One last point that I want to make here before we move to the next slide is that the methodology that we employed for Rynhart also gave us a chance to look at specific sectors and specific segments of the labor market. And what we found that was very telling, very stark in terms of results, was that women, more so than men, are more likely to be working in a job that's at high risk of automation. In most of these countries, it was almost twice as likely as a man to be in these kind of jobs. So already you can think that there's policy implications there in terms of how we target and support those people who might be impacted by this process. The other finding was that there was a very strong correlation in terms of education and automation, being that those who are in higher skilled jobs, higher educated people with tertiary educations are much less likely to have their job automated. But conversely, someone with only a primary education, working in low-skilled jobs, were very, very likely to have their jobs automated. ประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็คือแล้วว่าลักษณะงานที่มีความเสี่ยงก็คือจะเป็นงานซึ่งทำซ้ำนะที่เรียกว่าเป็นrepeat job นะครับก็คือเป็นงานที่ต้องทำซ้ำแล้วก็พูดง่ายว่าทำเหมือนจะตลอดเวลานะฮะงานนี้ก็จะมีความเสี่ยงซึ่งถ้าเรามองดูประเทศนี้มองโอ้ประเทศไทยโลริสนะเพราะดูประเทศที่เป็นคู่เปรียบเทียบเนี่ยเราค่อนข้างจะแอดวานซ์มากกว่าเขานะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามองดูตลาดแรงงานเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเยอะเพราะว่าเราอย่างน้อยที่สุดเนี่ย 40% ของเลเบอร์เรามีความเสี่ยงที่จะถูกทดแทนโดยการใช้ออโตเมชันนะครับและส่วนที่2ที่เป็นประเด็นที่สำคัญก็คือสุภาพสตรีนะครับเมื่อกี้เขาย้ำเลยว่ามีโอกาสที่จะพูดง่ายว่ามีออโตเมชันมาทดแทนเนี่ย2 เท่านะครับถ้าเทียบกับผู้ชายนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาเจอส่วนที่3เนี่ยคือว่าระดับการศึกษาหรือว่าในเรื่องของการใช้นะครับทักษะหรือว่าความรู้ความสามารถเนี่ยถ้าในเรื่องของการพูดง่ายว่าถ้าไม่ใช่เป็นงานซ้ำๆกันเนี่ยโอกาสที่จะถูกทดแทนมันยากกว่าเพราะว่าออโตเมชันมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าถ้างานซ้ำกันเนี่ยโคดดิ้งก็คือมันใส่โค้ดทำโปรแกรมเนี่ยพวกนี้มาใช้ทดแทนคนได้หมดนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานเพราะอย่าง business model ต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาเริ่มต้นตรงที่ว่าต้องเริ่มต้นจากการไม่ใช้คนด้วยซ้ำนะครับก็อย่างที่ผมเล่าว่าจากสายการบินเนี่ยนะฮะต้องยอมรับว่า business model ก็คือว่า
ผู้โดยสารสามารถจะเช็คอินเป็นเดือนขึ้นโดยที่ไม่ต้องเจอคนนะครับแล้วก็เพราะออโตเมชันมันทำให้ได้ถึงขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของภาพรวมของตลาดนะครับแรงงานที่เกี่ยวข้องซึ่งประเทศไทยอย่าเพิ่งดีใจเขาย้ำอีกทีนะเพราะคู่เปรียบเทียบของเราค่อนข้างที่จะการพัฒนาอย่างสู้เราไม่ได้นะครับSo again, these are the overall findings for each of the countries that we looked at in this part of the analysis. But what this allowed us to do again is look at specific sectors within the economy and what the potential for technology automation would be. And what we tried to do is look at some of the key sectors that were critical for the economy in each of these different countries. So what we found, again, were very alarming numbers. If you think about a country such as Cambodia, where 80% of manufacturing is in garments. It's a very undiversified economy. It's very reliant on one sector alone. And if you look at what's happening here, we saw that 88% of the workforce in that sector alone is at high risk of automation. Again, people in these sectors oftentimes are working on assembly lines, they're sewers, they're assemblers, and the technology is already available now to replace those workers in terms of automated sewing machines. It's more of a question of when that will happen in terms of when the wages of the workforce will increase to a point where it makes economic sense to replace those workers with technology. In Thailand, we looked at the motor vehicle sector, and we see there that automation is already taking place. Robotics are already becoming a prominent part of the way the industry operates. But going forward in the next couple of decades, we see that 73%, almost 3/4 of the workforce there, is at high risk of automation as well. So now let me turn it back to Gary, who will then give us a sense of some of the more specific findings we had from our surveys with our employers and our student surveys as well. คือเมื่อกี้นะฮะถ้าเป็นอุตสาหกรรมก็จะสังเกตดูว่าอุตสาหกรรมซึ่งเป็นดีทรอยต์เอเชียนี่ก็เป็นความเสี่ยงสูงนะฮะที่จะมีการนำโรบอทมาทดแทนคนนะครับก็คือ 73% ของแรงงานเนี่ยมันมีความเสี่ยงในอนาคตอันใกล้นี้ที่จะมีการเอาออโตเมชันมาทดแทนแต่ที่บอกไปแล้วว่าการเอาออโตเมชันมาทดแทนเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับคือไม่ได้มองว่าทุกอย่างมันแย่หมดนะครับการเอาเครื่องจักรมาใช้ทดแทนคนเนี่ยไม่ได้หมายว่าทุกอย่างแย่เพียงแต่ว่าเราจะสร้างความผสมผสานสร้างทักษะใหม่ยังไงสร้าง workforce แนวใหม่ยังไงนะครับลักษณะพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่าเราต้องพยายามจะหาคำตอบเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคือแรงงานเขาจะมีปัญหาอย่างเขมรที่เขายกตัวอย่างเนื่องจากว่า 80% ของระบบเศรษฐกิจมาจากอุตสาหกรรมที่เป็นสิ่งของและ 88% ของแรงงานมีความเสี่ยงจะถูกทดแทนด้วยนี้ถ้าเศรษฐกิจมันไม่มีความหลากหลายนะครับกระจุกเนี่ยไม่ได้กระจายเนี่ยรับรองว่าออโตเมชันมันมาทดแทนแน่นอนสังเกตดูว่าปัจจุบันเนี่ยพวกตลาดการเงินก็ย้ายไปบังกลาเทศย้ายไปหลายประเทศนะครับเพราะว่าเขมรก็ไม่ได้ถูกเสมอไปตลอดนะครับ So first thing that we did after this Frey-Osborne analysis of choosing the sectors, we then ran a regional survey, 10 ASEAN countries, and we asked young people their thoughts on the future. Will your day be better? Will you have a better job than your parents? And the results were very positive. Generally, in terms of opportunities for themselves, good. In terms of gender, women, good. In every category, the results were positive. Too positive. Because when you run these surveys elsewhere, the results were a lot less positive. So when we presented this at a halfway experts meeting, they said the same. They said, who did you ask? I said, well, we asked university students, average age 21. Which universities? Kind of the good ones. Okay, that might explain. Go back and do it again. Go and ask kids in technical colleges. Ask them in rural areas, in provincial towns. So we did that again. We had a much wider spread of technical colleges, vocational colleges, rural, urban. Results were the same. So that left us with a little bit of a question. Every other region, when you do this kind of exercise,
young people are much more negative about the future prospects in terms of jobs. Why were they positive here? So there's two analyses, there's two potential answers. One, there's a lot of optimism in this region. This is the Asian century, there's a lot of growth, there's a lot of dynamics. That's for sure the case. Second is maybe people aren't as aware of the threats from automation. So I think our analysis is maybe a little bit of both. There is a degree of natural optimism in this region, perhaps a lack of awareness as well. เราก็เลยในเรื่องของตลาดแรงงานเราก็ต้องมาดูเกี่ยวกับสัมภาษณ์คนที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานว่ามองอนาคตเป็นไงผลว่าที่เขาแปลกใจก็คือในภูมิภาคนี้ในอาเซียนเนี่ยรู้สึกจะมองโลกสวยมานะฮะทุกอย่างมันจะดูสวยงามไปหมดนะคือทุกอย่างมันดูดีไปหมดเขาก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะครับพอมาวิเคราะห์จริงๆมันอาจจะมาจาก2เหตุผลก็คือนะครับหนึ่งเนี่ยเราก็ทุกอย่างเนี่ยคนอาจจะยอมรับเรื่องการเปลี่ยนแปลงคนอาจจะมองว่าอย่างไรนะฮะในอนาคตเนี่ยระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เอเชียด้วยนี้การมองในแง่บวกนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติหรือส่วนที่2เนี่ยก็คือคนยังไม่รู้หรือเปล่าว่าเรามีเทรนด์หรือภัยคุกคามจากดิจิทัลเทคโนโลยีก็เลยไม่ได้เห็นภาพตรงนั้นนะครับคืออันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทุกๆเซกเตอร์ก็มองนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าว่าเราทราบเปล่าว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ healthcare จะเป็นยังไงทุกคนบอกว่าเราชีวิตอยู่สบายอาหารการกินทุกอย่างดีหมดแต่สุดท้ายเรามีเงินเก็บพอสำหรับ healthcare หรือเปล่าเนี่ยคือเราพอยังไม่มี awareness นะหรือเราไม่ทราบเราก็จะมองโลกสวยไปหมดนะครับแต่เนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่เขาพยายามที่จะมาวิเคราะห์เพิ่มเติมดูว่าแล้วตกลงเป็นเพราะเขาไม่ทราบนักเรียนหรือว่าคนหนุ่มสาวที่จะเข้าไปสู่ตลาดงานไม่ทราบผลกระทบหรือภัยคุกคามจากดิจิทัลเทคโนโลยีหรือมองในแง่บวกตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าประเทศไทยก็สยามเมืองยิ้มอยู่แล้วเราก็ทุกอย่างจะมองในแง่บวกไปโดยอัตโนมัตินะครับเรายิ้มตลอดนะครับไม่ได้เกิดอะไรขึ้น In terms of companies, when we ask companies, I haven't included the slide, but the level of confidence of companies was quite high. Business confidence and sentiment was quite high. The data is a little bit old. It's a little bit old. But even so, it was generally high. In terms of innovation, kind of main headline is that this is not a hotbed of innovation. People are using technology in their companies, not necessarily developing it. They're not necessarily investing heavily in research and development, protecting their intellectual property, and it's reasonably low in terms of comparison to say some other regions. Most of the technology, I mean that doesn't really matter. Most of the technology, if it's developed elsewhere and it's deployed and activated here, is the main point. But I think as a headline, not a massive amount of innovation happening here. In terms of barriers to using technology, I would say this is probably the most interesting one. Companies found difficult to get the right kind of skilled people who can use the technology. So that was a considerable barrier to putting in a new piece of technology into your firm. Mostly companies asked, great cost of technology, the high as the main reason that they wouldn't. Sometimes there can be assumptions that technology is expensive, when in fact the reality is perhaps it's not as expensive as thought. And then in terms of high licensing costs, but the skilled workers I think would be perhaps the one to highlight. คือเขาแค่อยากจะไฮไลท์ของเมืองไทยก็คือเรื่องของตลาดแรงงานนะครับว่าในที่นี้เนี่ยหลายๆบริษัทก็ไม่กล้าจะลงทุนในเทคโนโลยีผมไม่รู้ว่าพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าคนของเราเนี่ยสามารถจะใช้เทคโนโลยีพวกนี้ได้หรือเปล่าคือการลงทุนก็อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยเรามีตัวเลขอันหนึ่งซึ่งเขาอยากจะไฮไลท์ก็คือว่าถึงจะลงทุนก็จริงเราก็รู้ว่าคนเราใช้เป็นเท่านั้นเองนะครับ Just a question. These percentages refer to the total number of enterprises which feel, for example, that the high fixed capital cost is a problem. Yeah. So out of 100, that means the majority don't think that's an issue. In terms of the weighting, that was the highest range. So this was the highest range was in terms of the choice in the top three.
the question was asked that normally the conflicts between using automation, robotics in the digital economy and the labor market in general, the conflict between the two in the world, where actually took place first, and how has it been evolved in terms of conflict resolution. Any particular region that I can think of the US, but maybe you can think of other countries. Using technology in the labor market, how you balance, and then there's any conflicts because again, the perception is that when you use automation, then people you have to be let go. To maybe give you a roundabout answer to that question, one of the striking features was in all of the sectors that we looked at, many firms that we talked to, they said, yeah, the technology exists, and I can put it in the morning. To give you one example, there was a manufacturing company here in Bangkok, makes a very well-known food product, and thousands of staff. And we talked to their head of their production, and he told me that we could displace, maybe 60% of our workers. Those who are doing packaging and that, definitely there's a technology in place. But he said, but I like the flexibility of those workers, and I can use them for different things. And I have experiences from other companies that have deployed the similar technology and have had other costs associated with it. So the answer in that was that it wasn't necessarily a black and white issue in that, the technology is here, okay, you're all gone. So there's much more complex dynamics to it. So we can maybe get into that presentation in terms of the wider macro kind of conflict issues. But that was just one anecdote I thought would explain that. The fact that it isn't a black and white issue in terms of replacing labour directly with automation once it's in place. คือประเด็นที่มีคำถามนี่เนื่องจากว่าต้องยอมรับว่ามันก็เป็นความกลัวนะฮะว่าโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยปัจจุบันท่านนักเรียนในมหาลัยเองก็เริ่มกลัวที่ว่าจบออกมาแล้วอีก5 ปี10 ปีจะตกงานเพราะว่ามันมีอุปกรณ์หรือมีออโตเมชันหรือ artificial intelligence มาทดแทนหรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่แน่นอนบริษัทเวลาตัดสินใจที่จะลงทุนทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมันก็คงไม่ได้แค่มองแค่ว่าลงทุนไปแล้วมันลด labor cost แค่ไหนมันต้องดูปัจจัยอื่นด้วยที่อย่างที่เขาบอกว่าการที่มีแรงงานเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดความคล่องตัวในการ deployment ก็คือไปใช้ในการทำส่วนอื่นเพราะว่าเนื่องจากต้องยอมรับว่าโรบอติกปัจจุบันมันก็ทำหน้าที่อย่างเดียวมันทำหน้าที่อย่างอื่นไม่ได้นะครับมันก็คงต้องมีหลายๆปัจจัยแต่ว่าประเด็นเหล่านี้นะครับก็จะมีการถกเถียงมาเรื่อยๆShe also would like to know in terms of the use of automations. I think you will get into it. Which sector will be the most impact, and what would be not only basic like employment, but also the social impacts or implications. And maybe you can get into it. Okay, in terms of skills, we asked employers what was the most important types of skills. So the technical skills that you need for a job was the highest, naturally. But it was interesting that a lot of these other types of skills like teamwork, communication, strategic thinking, problem solving, innovation, creativity, these all scored very, very highly. And that correlates with other surveys in other regions. So more in terms of as many jobs change, these kinds of very human-based skills will come to the fore. Okay. ก็สิ่งหนึ่งซึ่งเขาเจอคนพบเพิ่มเติมนะฮะก็คือว่าสกิลบางอย่างเนี่ยมันเทคโนโลยีมันทดแทนไม่ได้พวก soft skill ที่เห็น
นะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่าความก้าวหน้าของทางด้านของดิจิทัลเทคโนโลยีมันยังไปไม่ถึงนะครับซึ่งถ้าเรามองนี้ก็คือเรายังมีข้อดีที่ว่าถ้าเราจะสร้างบุคลากรผมไม่ชอบคำว่าผลิตนักเรียนนะฮะเพราะมหาลัยหรือโรงเรียนไม่ใช่โรงงานใช่ไหมฮะถ้าเราจะสร้าง human capital ออกมาเนี่ยเราควรจะเห็นแล้วว่ามันมีช่องทางอะไรที่เราควรจะเสริมเพราะว่าแน่นอน technical skill ก็สำคัญแต่ว่ามันก็มีสกิลอื่นๆที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกันซึ่งสกิลเหล่านี้ถ้าเราทำให้เป็นจุดแข็งได้เนี่ยโอกาสในเรื่องของ social impact นะครับที่ว่าจะถูกทดแทนแล้วทำให้เกิดปัญหาการว่างงานมีปัญหาครอบครัวสังคมตามมามันก็อาจจะมีการลดลงนะครับ So let's look a little bit at Thailand and the key sectors in Thailand. So the auto sector here extremely important. The auto parts sector extremely important, not just in Thailand but across the region. Now this was a sector we chose because it's traditionally been at the forefront of technological adaptation. So it's been a sector that's traditionally used a lot of tech, particularly robots and automated processes. The difference I think now is that the robots in the past that have been deployed, particularly in a production process, have been very kind of big and dangerous and unwieldy. And now they're smaller, they're more flexible, they're more adaptable, less dangerous, cheaper to buy. Increasingly what you're seeing is these kinds of smaller types of robots working alongside humans. These cobots, as Fu said, much more widespread phenomenon. Now, in terms of the factors that are driving automation, so what we were struck with in this sector was that even in quite small suppliers, with quite a small workforce, quite advanced in terms of thinking about technology, deploying technology. Even one company that springs to mind, 150 staff, had 3 different working groups in the company looking at different aspects of technological deployment. Now it means, for example, that you can deploy a piece of technology in this sector that can work 24/7, 24 hours a day, 7 days a week, with much greater precision, less risk of accidents and so forth. Now the drivers of this are, it's a highly competitive sector for suppliers into their the main brands. And these cost reduction agreements here are built into many contracts of work with auto suppliers, requiring a decrease in the previous amount that was paid for the previous contract. So continual kind of pressure in terms of the supplier. Increasing wage levels in Thailand were quoted by a number of companies as a spur to go down a route of looking at a technological solution to their production lines. And then, of course, shifting consumer demand and how the products are being developed. It's quite a fast-moving, in the last number of years, with electronic cars and increased demand for that, and also environmental concerns. It's changing quite a lot. So overall, in terms of the auto sector, you're seeing definitely a lot of potential here in Thailand for it to continue to grow. You're going to look at less low-skilled workers. There will be less of those. You're looking for more higher skilled workers who will be working more with robots and automated process. ก็คือเขาก็ลงไปโฟกัสในกลุ่มอุตสาหกรรมซึ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทยคืออุตสาหกรรมยานยนต์นะครับซึ่งอันนี้ทางด้านของการผลิตนะฮะคือแน่นอนส่วนเซกเตอร์เราก็ใหญ่กับการผลิตอยู่แล้วแต่ในส่วนการผลิตเองเลยที่มีตลาดการจ้างตลาดแรงงานที่เยอะเนี่ยก็อุตสาหกรรมยานยนต์แล้วจะเห็นเลยว่ามันมีแนวโน้มที่จะการเอาออโตเมชันไปใช้คงไม่มีใครปฏิเสธแต่สิ่งที่เขาเจอก็คือมันไม่ใช้แค่โรงงานขนาดใหญ่ตอนนี้มันขยายไปถึงพวกคอนแทคเตอร์หรือซับคอนแทคเตอร์ที่มีขนาดเล็กสมัยก่อนเลยคิดว่าออโตเมชันต้องใช้และโรงงานต้องมีคนงานไม่ต่ำกว่า 5,000 คนเดี๋ยวมี150 คนเขาก็เอาพวกโรบอทมาใช้นะครับเพราะว่ามันพูดง่ายว่าต้นทุนการซื้อมันต่ำลงนะครับและสิ่งที่เขาเจอในเมืองไทยเนี่ยก็คือว่าบางครั้งอย่างอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยอันนี้บอกตรงอย่างโตโยต้าบอกเลยว่าปีหน้าเนี่ยของที่ขายบอกต้องถั่วปีนี้นะครับพูดง่ายว่าถั่วกันคือมันบิวอินต้นทุนมันต้องต่ำลง 3% นะครับคือพูดง่ายว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายในอุตสาหกรรมนะครับพอมันมีความกดดันเรื่องของต้นทุนว่าปีหน้าต้องต่ำกว่าปีนี้ในขณะเดียวกัน
ตราการจ้างก็สูงขึ้นแล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยสังเกตดูว่าทุกๆ 4-5 ปีเริ่มมีรถยนต์รุ่นใหม่ออกมามันก็เริ่มที่จะมีแรงจูงใจของผู้ประกอบการที่ว่าเฮ้ยไหนๆต้องทำรถยนต์รุ่นใหม่นะครับไหนๆแรงงานต้นทุนจะสูงขึ้นแต่ว่าการผลิตต้นทุนการผลิตจะต้องต่ำลงก็มองว่าโรบอทหรือว่าการใช้ออโตเมชันน่าที่จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มันเหมือนกับเป็น perfect storm นะฮะก็คือไม่ใช่แบบฝนตกน้ำท่วมวันนั้นนะแต่ว่ามันก็คือมันจะมีโอกาสที่มันจะทำให้เกิดปัญหาได้ในตลาดแรงงาน The next sectors we looked at was the electronics and electrical goods, and enormous subsectors, and very, very large. And in terms of the headlines, this is very much sort of growth sector. High demand, and there will be increasing demand for electronic-based products. The IoT, Internet of Things, the demand for sensors rapidly increasing. China has been at the forefront of this, and the nexus of suppliers across the region makes this it's embedded in this region. So I think the positive in terms of this sector is high growth. It's here, it's in this region, and that level of expertise has developed. In terms of the disruptive element, that point I made about technology existing to replace workers, they're mostly going to be replaced in the packaging and assembly type jobs, the low-skill jobs. So, for example, in Vietnam, which has taken a lot of that work from China, so it's now the biggest sector in Vietnam. A lot of that has been the low-skilled packaging and assembly work, and that will go. That will go. So it's the higher skilled work with the opportunities. The lower skilled work is likely to go. And again, something that will not surprise in the survey work that we did, and a big kind of key message is the increased need for these STEM skills, the science-based skills, the mathematics-based skills will increasingly be needed. As these jobs change, and just to go back to the auto sector and the electronic sector, what did strike us a little bit is how jobs are changing within these sectors. And my image of particularly the auto sector is very big production processes and very masculine, and that's changing. There's many design-based jobs and so forth, and particularly on the STEM skills issue, there's a gender issue, which is not enough females are taking these subjects, and particularly in this region, it's quite low. And in jobs, in sectors like this, where there will be jobs, that's a concern. เพราะในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เขาก็จะเจอลักษณะคล้ายกันกับอุตสาหกรรมยานยนต์แต่สิ่งที่เขาเห็นแตกต่างกันคือของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะนำในเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้เยอะกว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เพราะว่ามันสามารถจะใช้ตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่ออกแบบไปถึงผลิตไปจนถึงการให้การบริการหลังการขายทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะเอานะครับดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้เต็มที่และสิ่งที่เขาเริ่มกังวลมากๆก็คือทักษะนะฮะต้องยอมรับทางนี้เขาไม่ได้แปลแต่ว่าเนื่องจากผมอยู่ในอุดมศึกษาเนี่ย 70% ของคนจบอุดมศึกษาเนี่ยจบสายสังคมศาสตร์นะครับจริงๆและสายคือมันจะมี4สาขานะฮะ medical science นะครับ basic science คือวิทยาศาสตร์ engineering science และ social science ประเทศไทยเราเป็นประเทศเดียวในอาเซียนซึ่งคนจบ social science เนี่ย 70% นะครับสูงที่สุด 30% เนี่ยมาจาก science อื่นๆซึ่งมันควรที่จะเปลี่ยนเป็น 70% มาจาก basic science engineering science และ medical science และ 30% มาจาก social science ตอนนี้สคอนะสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาเนี่ยต้องพยายามที่จะปรับในเรื่องของการเปิดหลักสูตรในเรื่องของอะไรต่างๆเพราะว่าณวันนี้ตลาดแรงงานของเราก็เลยงงๆนะครับเพราะว่าความต้องการเนี่ยในอนาคตมันจะต้องไปทางด้านเรื่องของ science technology engineering และ mathematics ก็คือ STEM นะครับแต่การผลิตในอุดมการสร้างแรงงานในอุดมศึกษาเนี่ยมีแค่ 30% ของคนที่จบทั้งหมดนะครับมันก็เลยยิ่งทำให้น่าเป็นห่วงคือ1เนี่ยคนจบมาตกงาน2บริษัทจะไม่ลงทุนเพราะว่าหาแรงงานไม่ได้นะครับมันก็เลยยิ่งทำให้มัน2เด้งนะครับ The other sector that we looked at in great deal was the garment, textile, footwear sectors. Now,
for some of the economies in the region, Cambodia in particular will be one, Vietnam to a certain extent, again as the leader, but as other sectors. The dependence on this sector and the dependence on low-skilled work in this sector will be a cause for concern, in that a lot of those lower-skilled jobs will go. The technology exists, it's there, and it can replace those workers. It is a matter of time. Here in Thailand, again, it's surprising how important the garment sector still is. The footwear sector still is here, in overall terms, but it's much more sophisticated. It's at the higher end. It's products like lingerie and sportswear. It's much more sophisticated, and even footwear. When we talk to the Garment Manufacturers Association here, we have examples of companies using 3D printing for footwear. So it is at a different kind of a level. But the disruption in the garment and textile sector, I think, overall across the region, it will be quite notable, quite disruptive, and socially, in some cases, who are quite dependent on this sector, potentially very, very serious. จริงๆอุตสาหกรรมสิ่งทอในบ้านเรานี่ก็ยังมีความสำคัญนะครับแต่ว่าเราไม่ใช่เป็นการผลิตแบบคือด้วยขายโหลนะฮะแต่ว่าเราจะทำหน้าที่ไฮเอ็นด์มากขึ้นเช่นออกแบบนะครับหรือว่าทำลักษณะของเสื้อผ้าที่เป็นเฉพาะทางซึ่งพูดง่ายๆว่าเพราะว่าต้นทุนของเราเนี่ยมันยังไงก็สู้เขมรเวียดนามไม่ได้นะครับก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังมีความเสี่ยงที่จะถูกออโตเมชันเข้ามาอยู่ดีเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าถ้าการสร้างบุคลากรในเรื่องทักษะในเรื่องการออกแบบนะครับทักษะเรื่องการวิเคราะห์ทักษะในการแก้ปัญหาทักษะในการทำวิจัยนะครับการเอาพวกนาโนเทคโนโลยีมาใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอพวกนี้ถ้าเราไม่มาผสมผสานเนี่ยสุดท้ายแล้วยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้นะว่าออโตเมชันยังไงเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเป็นงานประจำเนี่ยมันยังไงมันมีความแม่นยำบางคนแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันก็ลดปัญหาในเรื่องของเซฟตี้ได้นะครับก็คืออุบัติเหตุหรือว่าอะไรคือเวลาเราทำงานต้องยอมรับว่าถ้าเป็นสิ่งทอเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นนิ้วหรือว่าแขนกระตานะครับสังเกตดูว่าถ้าขับรถไปที่ถนนผลโยธินคือเลยวิภาวดีรังสิตไปเนี่ยเวลาที่เขาโฆษณาหาแรงงานเขาจะบอกเลยของผู้หญิงอายุ 18-30 ทำงานเหตุผลเพราะว่านั่นคือใช้สายตาเป็นหลักนะครับแล้วพอใช้สายตาเนี่ยออกมา30นี่ตาใช้ไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็ถ้าสายตาใช้ได้นี่เป็นปัญหาสังคมตามมานะครับลักษณะพวกนี้คือต้องยอมรับว่ามันก็มีความเสี่ยงทั้งตัวงานได้นี่หลายๆบริษัทเขาพยายามที่จะลดปัญหาเรื่องของความไม่ปลอดภัยตรงนี้ด้วยการที่เอาออโตเมชันมาใช้นะครับ Okay, last slide. Some kind of overarching kind of conclusions. I think an important element, particularly in relation to the garment sector, is it is now this idea of reshoring jobs back. So you saw a lot of this, for example, in the U.S. presidential election last year, is bringing jobs back, manufacturing jobs back. And that is happening, but the jobs aren't coming back. Companies are coming back. So we had one example here 2 months ago, where a Chinese company have opened a very large production facility in Arkansas, making T-shirts for Adidas. Very, very few workers in this factory. But it's back in the market that it sells parts to. So you have an increased ability to be able to bring your production facilities back in the markets that you sell your products to. So the reshoring and the political narrative around protectionism, I think, is an extremely important thing. I think if we were to sum up one big message, it would be this. This idea that economies have grown by getting people out of farms, getting them into manufacturing process, getting them into factories, getting money into their pocket, getting them spending in an economy, which has worked spectacularly for Japan, for Korea, for China. That's now questionable whether that will happen. That model is now appropriate. That manufacturing is changing, and it's changing so quickly. I think your question about the social implications of these changes. I think people would often ask in this debate on technology, look,
We've had technology since the Industrial Revolution. It's always been there. And at the end of the day, economies have got better, jobs have got better, productivity's increased, same again. I think the difference this time is it's happening so fast. So even since we wrote this report, some of the things have become redundant. And I think there isn't the kind of templates that you could look at and say, well, we can do this, or, you know, in Sweden they did that and it worked very, very well. They don't exist. So I think we're into a very different and new frontier, and it's happening at a very, very key pace. I think the vulnerable sectors of our society, those with low skills, this gap between skills is really important. And those with lower skills will lose out. Those with higher skills are able to retain higher skills will gain. There's definitely a gender aspect to the report that we looked at in certain sectors that are dominated by particularly women and with lower skills, very, very vulnerable, and we also have an issue with women not taking the kinds of subjects that they will need to do to get the jobs of the future. And I think as well, one worth pointing out in terms of here, I think in Thailand, when I look at the three sectors that we just presented, I see many opportunities. We looked at this report maybe a little bit too much through the lens of the kind of the threats. And that was a little bit just the way the analysis kind of went. But the opportunities are extraordinary as well, and that's perhaps our next piece of work. But we didn't put an emphasis on that. So I think they're the main kind of summary points. ใช่นะครับคือต้องมองอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาทำเซอร์เวย์นะฮะคือเขาเริ่มต้นมาจากการที่ดูตลาดงานดูคนจ้างและดูแรงงานเขาไม่ได้เริ่มต้นจากเทคโนโลยีนะครับอันนี้คืออย่าให้เราจะได้เข้าใจนะครับว่าในมุมมองของเขานี่คือเขาเริ่มต้นจากการที่เขาไปถาม enterprise ใช่ไหมผู้ประกอบการบริษัทแล้วก็ถามนักเรียนหรือคนที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานว่ามองยังไงสิ่งที่เขาเจอก็คือว่าไม่ว่าจะ3อุตสาหกรรมหลักเนี่ยเทคโนโลยียังไงมันเข้ามานะครับคือประเทศไทยเนี่ยการ adopt เทคโนโลยีเนี่ยเราเร็วมากนะครับแล้วเรามีพูดง่ายความต้องการหรือเรามีแนวโน้มที่จะ adopt หรือว่าเอามาใช้เป็นประโยชน์มากขึ้นผมว่าทุกที่หน่วยราชการก็เอาเทคโนโลยีมาใช้แต่ใช้แล้วได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเราเนี่ยมีความอยากเพราะว่าคนไทยเราชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วถูกไหมด้วยนี้คำว่าเทคโนโลยี adoption ที่เขาใช้กันเนี่ยนะครับต้องยอมรับประเทศไทยเราก็มันมีแนวโน้มจะไปตรงนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย if you go back to the previous slideแต่ในขณะเดียวกันต้องยอมรับว่าโมเดลของเราเนี่ยที่เขาบอกว่าหลายๆประเทศคือในเอเชียเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วการพัฒนาอุตสาหกรรมเราจะตามญี่ปุ่นนะครับคือ Eastern Seaboard เห็นไหมฮะญี่ปุ่นนี่มาช่วยเราลงทุนหมดจนทั้งประเทศไทยกลายเป็นท่านทูตญี่ปุ่นบอกผมว่าเรานี่คือเป็น second home ของญี่ปุ่นนะฮะเรามี 7,000 บริษัทญี่ปุ่นในเมืองไทยนะครับ 7,000 บริษัทนะครับพูดง่ายว่าจีนยังเข้าไม่ถึงเลยนะเฉพาะญี่ปุ่นนี่ดอมิเนตประเทศไทยนะครับจะทำให้นะครับแต่ว่าถ้าจะสรุปประเด็นเขาคือเราก็ต้องกลับมาคิดดูว่าการที่เราเอาคนออกมาจากภาคเกษตรเข้าสู่อุตสาหกรรมอันนี้คือ Eastern Seaboard นะครับแล้วตกลงเนี่ยมันจะเป็นความเหมาะสมหรือเปล่าสมมติว่าคำตอบเนี่ยเราประเทศไทยเราคงพอทราบว่าทำไมในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านถึงทำพวกเศรษฐกิจพอเพียงทำไมถึงงานที่ดีที่สุดควรจะเป็นงานที่อยู่ในนะครับที่อยู่ในพูดง่ายว่าที่ชนบทไม่ได้มาอยู่ในกระจุกอยู่ตรงกลางนะครับเราก็พอมองเห็นแล้วว่าวิธีการคิดอย่างนี้เนื่องจากว่าพอเราย้ายคนจากภาคเกษตรมาอุตสาหกรรมเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือถ้าแรงงานนะฮะค่าจ้างแรงงานสูงขึ้นนะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงการผลิตเนี่ยการที่จะถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยีเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับก็ต้องยอมรับว่าอย่าลืมว่าเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ทราบคำว่า S curve นะครับต้องยอมรับว่า S curve ทางด้านเทคโนโลยีการผลิตเนี่ย 20-30 ปีมันจะเปลี่ยน Eastern Seaboard ที่ครบรอบ 30 ปีเลยตัวนี้หลายๆนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยอย่างอมตะเห็นไหมฮะเขาถึงไม่เปิดที่เวียดนามเพราะเขามองว่าเทคโนโลยีเนี่ยถ้า production เปลี่ยนปุ๊บผมต้องตัดสินใจว่าจะอยู่เมืองไทยอีก 20-30 ปีหรือผมจะอยู่เวียดนามถูกกว่าเนี่ยอมตะมันไปเปิดที่เวียดนามต้องเยอะแยะนะครับคือลักษณะพวกนี้คือเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันมี production technology เข้ามาในความคิดนี้เนี่ยผมว่าประเทศไทยเราก็ revisit อยู่เรื่อยๆนะครับอันหลังๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะปรับดูเพราะเราไม่ต้องการให้การสร้างน้ำมันเป็นจุดอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนะครับแล้วเกิดปัญหาสังคมตามมาเยอะแยะนะครับคือพ่อแม่เจอที่นิคมอุตสาหกรรมมีลูกส่งไปปู่ย่าตายายเลยปัจจุบันกลายเป็นปัญหาที่เราเห็นอยู่ตลอดเวลานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการผลิตมันมีการทำ transformation คือการผลิตมันเปลี่ยนนะครับเนื่องจากว่า
automation เนี่ยมันจะเข้ามามากขึ้นการผลิตเองมันจะไม่ใช่ว่าคนทำงานซ้ำๆกันแต่คนสามารถจะต้องโรเทตงานไปตามหลายๆที่ได้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าอุตสาหกรรมซึ่งมันมีความเสี่ยงก็ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือว่าเด็กเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกที่เป็นทำงานซ้ำแล้วก็เป็น low skill นะครับด้วยนี้สิ่งที่ท้าทายในลักษณะของทั้งผู้ประกอบการและตัวผู้ที่จะต้องสร้างนะครับคนเนี่ยก็คือว่าเราจะสร้างทักษะยังไงคือสุภาษิตไทยบอกเสมอว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะครับมันต้องมีทักษะนะฮะเพราะว่าเราสอนแบบท่องจำเราสอนแบบการฟังเนี่ยมันเป็นการสอนที่คนจะได้รับประโยชน์จากการเรียนรู้น้อยที่สุดเรียนรู้จากการฟังเนี่ยได้ 10% นะครับถ้าเรียนรู้จากการทำเนี่ยมันจะได้ถึง 7 หรือ 80% นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเรียนรู้จากการฟังเป็นหลักนะครับลักษณะพวกนี้คือมันต้องมีทุกๆภาคส่วนเนี่ยต้องกลับมาทบทวนบทบาทตัวเองอะไรก็ต้องทบทวนนะครับโรงเรียนประถมมัธยมต้องทบทวนว่าเราสร้างนะครับบุคลากรยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักเรียนทุกคนก็คือทักษะที่เก่งที่สุดของเด็กไทยตอนนี้คืออะไรครับสอบฟังแล้วก็ในที่นี้เนี่ยก็คือสอบแต่ทำงานไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ผมว่าทุกคนยอมรับนะครับก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะเขาสรุปให้เห็นนะฮะสำหรับคำถามสุดท้ายนี่คือว่าshe asked whether you have experience in Japan in which automations has been integrated, has been adopted, and how would companies, big companies or small companies, handle employment issues? Any experience that you'd like to share? Yeah, so there has been some examples of what's taking place in some other countries such as Korea and Japan. You have to keep in mind that the structure of their economies are very different. The structure of their labor markets are very different from Thailand, so it can't be a straightforward apple-and-apple comparison. Some of these other countries, what they've seen is that when technology is adopted, it's not necessarily that the workforce is immediately displaced. But what they've used is an opportunity to invest, because they have the resources, to invest in those workers in terms of upskilling their skills and moving them within their own firms into more productive positions, positions that are better paid, positions that are away from the repetitive nature of the jobs and into jobs that are more where the content of decision making, innovation, creativity is more rewarded. But aside from that, though, this kind of goes back to some of the question earlier that you raised as well, Dave, was that what is the implication for society as a whole? And as Gary said, that this is really something that's been happening for a long time. The issue now is just like, is it happening at a faster pace? Is the impact going to be more dramatic than it has been in the past? And does that then necessitate a different policy approach? But in the past, what we've seen again is this investment in skills as a big part of this transition. It happens at the firm level, where firms are investing in upgrading the skills of the people who they no longer need in that specific task and moving them up into the higher levels of the firm. It also happens at the governmental level, the national level, right? Investments in skills and retraining, active labor market policies to focus on that. But then you also have things that are there to kind of ensure a basic floor for workers in terms of unemployment insurance. And now there are increasing discussions, and these are very early discussions globally about, you may have heard of universal basic income. The idea that, and this is actually being piloted in some of the European, some of the Scandinavian countries, for example, in specific cities and provinces. This is the idea that everybody will earn a basic income that will be provided by the government. So that allows people a certain type of a certain level of income to maintain a living standard. So they don't have to be so concerned with displacement of technology. So they have the ability to then transition and take the time to be reskilled, retrained, and move into a different area of the labor market that they might find more suitable for their skills and their interests and their aptitudes. But again, these are very preliminary discussions. There's some pilots going on in some advanced European countries, but it's not something that has really been
universally adopted or really being implemented. เนี่ยนะฮะคือประเด็นก็คือว่ามันเป็นทัศนคติขององค์กรคือตัวยกตัวอย่างว่าในหลายประเทศเนี่ยการที่เอาเทคโนโลยีมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนจะออกแต่ว่าเราจะทำให้คนมี value add ได้ก็คือเพิ่มคุณค่าอย่างไรนะครับมีตัวอย่างหนึ่งที่ผมอธิบายแต่ผมขอจะเสริมคือสายบินต้นทุนต่ำสายบินแรกของโลกนี่ชื่อ Southwest Airlines นะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคือbusiness model เขาก็คือว่าจะทำไงให้คนเนี่ยเช็คอินไว้ถึงประตูโดยที่ไม่ต้องเจอคนจะผู้โดยสารไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่จ้างคนเพราะ Southwest Airlines ก็มีการจ้างแรงงานเพียงแต่ว่าคนที่เคยทำอยู่หน้างานเนี่ยแทนที่จะมีหน้าที่ให้การบริการเบสิกซึ่งปัจจุบันเป็นเครื่องจักรพูดง่ายออโตเมชันทำได้หมดถูกไหมครับเขาบอกว่าหน้าที่คุณก็คือคิดหน่อยว่าจะลดระยะเวลาไงเพราะว่าสายการบินจะทำเงินได้คือเครื่องบินต้องอยู่บนอากาศมันอยู่บนพื้นไหมครับอยู่บนพื้นนี่มันจะเสียเงินโดยนี้เนี่ยเขาต้องการจะลดเวลาจาก35นาทีหรือ25นาทีและในอนาคตจะเหลือ15นาทีก็พนักงานก็พูดง่ายว่าสุกหัวระดมหัวกันคิดนะครับสุดท้ายโซลูชันหนึ่งเชื่อไหมคืออะไรก็คือเครื่องบินเนี่ยที่นั่งที่ดีที่สุดทุกคนจะมองว่าอยู่แถวหน้าใช่ไหมแต่Southwest Airlinesกำลังทดลองว่าให้อยู่แถวหลังเพราะว่าเครื่องบินจอดฟึบคนอยู่ข้างหลังออกก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นผู้โดยสารที่เตรียมจะเข้ามาเครื่องบินฟึบเข้าจากข้างหน้าตัวเหตุนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยของเราเป็นไงครับทุกคนออกข้างหน้าและเข้าจากข้างหน้าเสียเวลาถูกไหมครับคือเขาใช้คนแทนที่จะทำเอาคนมาคิดนะครับเพราะว่าคนที่อยู่หน้างานจะคิดเดียวผู้บริหารคิดไม่ได้หรอกครับของพวกนี้ถูกไหมฮะต้องคนที่อยู่หน้างานแล้วแต่เราต้องให้โจทย์ด้วยนี้เขาก็จะสร้างทักษะที่เรียกเป็น problem solving skill ให้คุณหาวิธีการลดด้วยนี้ Southwest Airlines ตอนนี้ก็คือว่าที่ดีที่สุดจะอยู่ข้างหลังนิดเพราะว่าคุณลงก่อนถูกไหมฮะลงก่อนฟึบแล้วคนที่เช็คอินก็คือคุณเข้าจากแถวหน้าด้วยนี้การโฟล์มันจะหมุนคือไม่งั้นมันจะชนกันถูกไหมฮะด้วยนี้เนี่ยโลคอสแอร์ไลน์เนี่ยเขาต้องหานวัตกรรมใหม่ๆมาลดต้นทุนเพราะว่าเขาต้องการใช้ประโยชน์จากเครื่องบินในอัตราที่สูงในอย่างการบินไทยเนี่ยก็จอดฟึบ24 ชั่วโมงใช้เครื่องบินจริงๆ11 ชั่วโมงอย่างนี้ขาดทุนแน่นอนนะครับเพราะโลคอสแอร์ไลน์อย่างน้อยต้อง15-16 ชั่วโมงต่อ24 ชั่วโมงนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าเรามองคนอย่างไรถ้าเรามองคนว่าเป็นแค่ labor cost เราก็จะไม่คิดแบบนี้ถ้าเกิดเรามองคนว่าเป็น human capital แสดงว่าเราควรที่จะใช้เขาให้เป็นประโยชน์มากกว่าเป็น basic skill ธรรมดาซึ่ง automation มาทดแทนได้นะครับเขาก็เลยยกตัวอย่างของ Scandinavian model ว่าซึ่งอาจจะใช้กับคนไทยไม่ได้คือว่ารัฐบาลก็จะการันตี basic income ช่วงระหว่าง transition ก็คือตอนที่เครื่องจักรมาทดแทนคนเนี่ยรัฐบาลก็จะการันตีในเรื่องของนะครับเงินต่ำสุดที่คุณควรจะได้เพื่อทำให้คุณไม่ต้องกังวลมากและระหว่างนั้นคุณก็ไปสร้างความรู้อื่นๆนะว่าจะเป็นอาจจะสร้างความรู้ในด้านของโปรแกรมมิ่งอาจจะสร้างความรู้ด้านไหนก็ตามเนี่ยเพื่อที่คุณสามารถจะเข้าสู่ตลาดแรงงานโดยที่คุณไม่มีความกดดันนะครับแต่ว่าโมเดลนี้มาใช้เมืองไทยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าประชากรเราเยอะถ้าเทียบกับเขาฟินแลนด์5 ล้านคนสวีเดน8 ล้านคนอย่างเงี้ยมันจะสร้างโมเดลแบบนี้ได้นะครับแต่ว่ามันก็ตอนนี้ก็เริ่มมีการเอ็กซ์เพร์เมนต์หรือทดลองในรูปแบบนะแต่ว่าทัศนคติของผู้ประกอบการผู้บริหารที่สำคัญก็คือเรามองคนอย่างไรนะครับก็คิดว่าอย่างSouthwest Airlinesนี่เป็นตัวอย่างที่ดีในยุโรปก็มีนะฮะอย่างนอร์วีเจียนก็เป็นโลคอสแอร์ไลน์ตอนนี้เขาบอกเลยว่าโร16 ถึง 32ก็คือที่นั่งหลังสุดเนี่ยลงข้างหลังแล้วก็โร1 ถึง 15ลงข้างหน้าเพราะเขาต้องการลดเวลาเครื่องบินลงก่อนฟึบนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันต้องต่ำกว่า30 นาทีปัจจุบันเมืองไทยทำประมาณได้35 นาทีนะครับก็ระยะเวลายิ่งลดเท่าไหร่เกินเราทำยิ่งเร็วเท่าไหร่เราก็ใช้เครื่องบินที่เป็นประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ asset utilization นะครับ Can I just add one other point too? We can still take other questions, but Gary finished by summarizing, this idea that the analysis was a lot about threats, and I think this is something that we also want to make sure we don't neglect are the opportunities coming from it. And in response to the question about what other countries have done in terms of this process of technology and shifting the labor market, we have to also keep in mind that as this process takes place, there are new forms of jobs that never existed before that are now rising from it. This happens all the time, and it's happening even increasingly so now. I think the example that I've heard Gary give before is a very good one about, 10 years ago, did an iPhone app designer even exist? But now that this is a big market, all these type of new possibilities that come into play. So it's also not only about
the workers who are maybe being affected by the current jobs, but also thinking about the new opportunities that may arise from the process. And to tie back to the key message of what we are sharing today is that are we preparing the workforce, or university students now who are going to be entering the workforce in the coming years? Are we preparing them with the skills, not to do the jobs of today, but the jobs of tomorrow and the jobs of 20 years from now? Are we teaching them and nurturing their skills in terms of innovation and creativity, getting away from the rote memorization, getting away from the repetitive type of learning, but sort of taking an approach of lifelong learning where they're going to continue to upgrade their skills and learn new skills and continue to adjust themselves as the labor market adjusts as well. คือก็อย่าง message นะฮะก่อนที่เดี๋ยวเราจะพักเบรกก็คือว่าอย่าเลยมองว่าเทคโนโลยีเป็นภัยคุกคามแต่มันมีโอกาสในเรื่องของงานใหม่ๆนะครับผมยกตัวอย่างเมืองที่ผมได้สอนหนังสืออยู่เรื่อยๆชื่อเมืองโอรูนะเมืองโอรูจริงเนี่ยตอนช่วงที่โนเกียเจนี่โอรูนี่เกือบไปเลยนะครับเพราะว่าโอรูเนี่ยประชากรเขาเกินครึ่งหนึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ซึ่งทำงานให้กับโนเกียเพราะว่าโนเกีย R&D Research Development อยู่ที่เมืองโอรูนะครับปรากฏว่าพอโนเกียมีปัญหาเนี่ยพูดง่ายว่าเมืองเนี่ยก็งงว่าจะทำอะไรต่อแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มี opportunity ต่อสังเกตดูว่าแอนด์เบิร์ดเองก็มาจากเมืองโอรูนะครับคือมันเกิดโอกาสในเรื่องของงานอีกหลายประเภทนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าอย่างประเทศฟินแลนด์เนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องความรู้แต่เขาสนใจเรื่องทักษะนะครับคืออย่างที่บอกความรู้ทุกหัวตัวไม่รอดด้วยนี้พอเปลี่ยนงานเนี่ยมันไปแต่ถ้าเรามีทักษะการเรียนรู้อย่างเรื่อยๆเนี่ยเปลี่ยนงานเราก็มีทักษะที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้นะครับจากนั้นที่ผมคุยกันเรื่องของgrowth mindset ก็คือเราเองไม่ได้ถูกจำกัดโดยการศึกษาพวกวุฒิเรานะครับอย่างนี้ผมเป็นวิศวกรเนี่ยผมพูดเรื่องนี้ไม่ได้ถูกไหมว่านี่ไม่ใช่เรื่องผมเลยถูกไหมแต่ว่าถ้าเราเชื่อว่าเพราะว่า engineering เนี่ยมันสอนให้เรามีกระบวนการที่จะเรียนรู้ด้วยนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราก็เรียนรู้ได้เพราะเรามีกระบวนการการเรียนรู้นะครับผมว่าสิ่งสำคัญคือกระบวนการในการเรียนรู้มากกว่าองค์ความรู้ที่มีองค์ความรู้ที่มีมันสิ่งที่ผมเรียนรู้ตอนผมจบมา20 ปีผมสรุปหมดแล้วครับนะแต่เรามีกระบวนการที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะพวกนี้คือ growth mindset ซึ่งใน digital economy เนี่ย growth mindset นี่สำคัญนะฮะถ้าเราเป็น fixed mindset ก็คือฉันจบปริญญานี้ฉันทำงานอันนี้อันอื่นฉันไม่ทำเพราะว่ามันไม่ได้ปริญญาของฉันผมว่าไปต่อไม่ได้นะครับสังเกตดูว่าปัจจุบันเนี่ยการศึกษาเราถึงจะเรียกว่า transdiscipline คำว่า transdiscipline ก็คือการแพทย์วิศวะหรืออะไรมันสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ไม่ใช่วิศวะทำงานกับวิศวะนะครับก็ผมว่าลักษณะพวกนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานแล้วมันทำให้เกิดโอกาสนะฮะก็คือ opportunity หรือโอกาสจากการที่เรามี digital economy นะครับคืออย่าไปมองว่าเป็นภัยคุกคามหลายคนกังวลมากนะครับว่าเกิด digital economy แล้วมันจะเกิดปัญหาตามมาวุ่นวายจริงๆแล้วมันมีโอกาสด้วยก็ขึ้นอยู่เรามองว่าเป็นภัยคุกคามอย่างเดียวหรือมองว่าเป็นโอกาสครับก็อันนี้เนี่ยผมว่าเป็น mindset ที่สำคัญนะแล้ว growth mindset เนี่ยอย่างที่เราคุยกันเนี่ยก็คือว่าเราต้องเชื่อว่าเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้นะครับแต่เพราะเรามีทักษะกระบวนการการเรียนรู้นะครับเพราะองค์ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยผมว่ามัน obsolete อย่างผมยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะอย่างจัสตินไทม์เนี่ยที่ผมเรียนมา 20-30 ปีแล้วตอนนี้ก็ obsolete หมดแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนขยับไปเลยหมดแล้วนะครับผมเรียนเรื่อง MRP นะฮะตอนนี้ก็กลายเป็น ERP รูปนี้ไปคือต้องยอมรับว่าเราเรียนรู้เนี่ยมัน obsolete เร็วมากแต่ถ้าเรามีกระบวนการการเรียนรู้เนี่ยมันก็สามารถที่ทำให้เราเข้าใจปัญหาหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้นะครับตอนนี้ก็คือเป็น message ของเรามีคำถามอะไรเพิ่มเติมครับเชิญ In your last slide, you mentioned about the vulnerable sector that are in the most list. So, could you please explain more about those vulnerable sector and what kind of risk they are facing? I think the vulnerable sectors are ones where there's lots of low-skilled workers, mostly. The garment and textile is one, the electronics they're ones we've looked at. So generally, it's where there's low skill and they're easier to automate. So I mean,
they would be the ones that we looked at. I would think that to take up Fu's point, and I think it's important that there are this is maybe the first point, is maybe the most important, the fact that all jobs will change, not necessarily in a negative way, but they'll change, and new sectors will emerge. And one example I think is illustrative is you take two sectors, transport and tourism, hotels, and they're two of the very solid, standard, relatively rigid sectors, and yet in the last 6-7 years you've seen Airbnb totally upset that sector, and Uber, Grab Taxi. So and that I think is illustrative of the fact that things will change. But currently I think our emphasis in the report was to look at economies that are reliant on sectors that are perhaps vulnerable. I mean, that was one of the focuses that we looked at in the report. So we looked at particularly textile, garment, footwear, and electronics and electronic packaging and assembly type work, because there are key economies. Cambodia, Vietnam is one. Bangladesh we didn't look at, very dependent on the garment sector, not a lot of other sectors there. And there's a real risk there, in that, if those jobs go within a short period of time, within a 5-year, 7-year horizon, what replaces them? And you're looking at, an economy that's very dependent on us, and that is a risk, not just for a country like Bangladesh or Cambodia, but it's a risk for the region. นะครับก็คิดว่าคือเขาศึกษาระบบเศรษฐกิจเขาดู manufacturing เป็นหลักเนี่ยว่ามันมีเซกเตอร์อะไรซึ่งเราพึ่งพาเขาเห็นว่าเมืองไทยนี่ก็มียานยนต์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สิ่งของนะครับแล้วพวก3เซกเตอร์เนี่ยมันพูดง่ายว่ามันมีความเสี่ยงโดยเฉพาะยิ่งงานที่เป็น low skill อันนี้ผมว่ามันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแล้วผมจะยกตัวอย่าง2ตัวอย่างให้ทุกท่านเห็นนะครับผมจำได้ตอน BTS สร้างเนี่ยคนที่ประท้วงเยอะก็คือแท็กซี่แต่ผมเห็นแท็กซี่ลดลงเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสอีกเพราะว่าคราวนี้แท็กซี่วิ่งวนได้เร็วยิ่งขึ้นถูกไหมนะครับคือต้องยอมรับว่าเราอย่าไปกลัวโดยใช่เหตุตอน BTS ที่ทุกคนกลัวหมดนะครับว่าแท็กซี่จะทำยังไงมีการมาประท้วงผมยังจำได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มันก็ต้องใช้แท็กซี่อยู่ดีเพราะว่ามันไม่ใช่ point to point เพราะผมมี BTS วิ่งไปที่บ้านคนนะครับมันก็ยังมีนะครับโอกาสในเรื่องของตรงนี้ส่วนที่2เนี่ยเทคโนโลยีเวลามันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผมจำได้คือผมมีงานวิจัยกับโรงงานบุญบ้านเรื่อง medical tourism นะครับทุกคนก็กังวลเลยว่าเฮ้ยตอนนี้อินเดียอัพพอลโลกรุ๊ปมาเลเซียเขาโปรโมทเนี่ยประเทศไทยจะแย่แต่สุดท้ายแล้วประเทศไทยก็ยังเป็นที่1ของ medical tourism ในโลกอยู่ดีเพราะว่าเราปรับเปลี่ยนตัวเองว่าเราไม่ได้แค่คุณป่วยคุณต้องผ่าตัดที่เมืองไทยนะตอนนี้เรา medical tourist เราก็จะรวมถึงคำว่า wellness รวมถึง healthy lifestyle ถูกไหมฮะก็คือเรามีการปรับเปลี่ยนได้แล้ว wellness คือคุณไม่ต้องป่วยคุณก็มาเมืองไทยได้จริงๆ digital economy นี่ทำให้เกิดโอกาสทางด้าน medical tourist นะครับแต่เราเรียกว่าเป็น digital detox ถูกไหมประเทศไรซึ่งมี digital detox ที่ใหญ่ที่สุดของโลกไทยแลนด์นะครับคนที่ติดดิจิทัลมากมาทำ detox ที่เมืองไทยเป็นคนติดเหล้านะครับเขามาทำที่นี่เพราะว่าเราใช้หลักศาสนานะครับมันช่วยทำให้คุณลดความกดดันในการใช้ตอนนี้ดิจิทัลดีท็อกซ์เนี่ยเมืองไทยกลายเป็นแหล่งที่คนจะมานะครับคือมันก็มีโอกาสในการสร้างงานนะครับเวลเนสหลายที่เราโปรโมทอาหารไทยนะครับเพราะอาหารไทยเรามีอินกรีเดียน5 อย่างซึ่งลดในเรื่องของมะเร็งเช่นเลยครับอย่างแกงเหลืองนี่คืออะไรทิวเมริกใช่ไหมฮะแกงเหลืองนะฮะเรามีกะเพรานะครับมีกระเทียมนะครับทิวเมริกนี่คือภาษาไทยใส่ในแกงเหลืองเรียกอะไรเรียกอะไรขมิ้นขมิ้นถูกไหมคือยกตัวอย่างเรามีอินกรีเดียนพวกนี้ตอนนี้เราก็เลยโปรโมทในเรื่องของคุณสุขภาพดีคุณที่มาเมืองไทยได้นะครับเพราะตอนนี้ก็เห็นนะตอนนี้ก็ทำอาหารก็เต็มกันไปหมดทุกคนก็อยากจะมาเรียนไทยคุกกิ้งหมดนะคือตัวเหตุนี้ต้องยอมรับเลยว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสได้หลายๆอย่างจนตอนนี้ไม่ได้ก็ทัวริสต์จริงอย่างภาคตะวันออกกรุงเทพคนที่พึ่งพาครับคนที่ต้องมาผ่าตัดคนที่มาทำอะไรนะครับเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่คุณบำรุงราษฎร์ตกเยอะเพราะว่าการท่าประเทศพวกในตะวันออกกลางเนี่ยรัฐบาลเขาจะไม่การันตีตอนแรกเนี่ยถ้ามาถึงปุ๊บรัฐบาลจ่ายได้ 90% แล้วก็สุดท้ายเงินก็หมดเพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกมันลดลงเขาจ่ายแค่ 50% นะผู้
หุ้นก็ตกหมดแต่โรงงานกรุงเทพก็มันเทพโรงงานกรุงเทพเขาก็ไปทำนะฮะ diversify เขาได้คือต้องยอมรับว่า creativity ของคนไทยครับแล้วก็เราจะมองว่าเทคโนโลยีจริงๆนี่มันไม่ได้ทำอะไรเพราะ creativity เนี่ยอยู่ใน DNA คนไทยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าสังคมศาสนาต่างๆนะผมยังเคยคุยนักการเมืองนะครับว่าในเมื่อในเมื่อรัฐธรรมนูญบอกว่าห้ามให้เงินก่อนเลือกตั้งถ้านั้นวัดใจผมให้เงินหลังเลือกตั้งเป็นนัก creativity มายังไม่เลือกตั้งเลยตั้งแต่ยังโผล่แล้วนะครับแต่ว่าผมให้เงินหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้ววัดใจกันถูกไหมฮะวัดหัวคะแนนกันแล้วก็ให้หลังเลือกตั้งถูกกฎหมายให้ก่อนมีกฎหมายผมก็ให้หลังกฎหมายผมก็ให้หลังเลือกตั้งมันได้ถูกกฎหมายเห็นไหมยังไม่เลือกตั้งเลยนะการเมือง creativity กระฉุดแล้วถูกไหมฮะด้วยนี้เมืองไทยเนี่ยรับรองเรื่อง creativity เราไม่แพ้ใครนะครับผมบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยอย่าเป็นกลัวเพียงแต่ว่าเราต้องมี growth mindset ว่าเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ผมเองไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ผมไม่เป็นข้าราชการหรอกแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงมันมาพร้อมกับเวลานะครับก็อันนี้ก็เป็นแมสเซจที่ผมอยากจะแชร์อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เขาเล่านะครับแต่ว่าอยากจะแชร์ให้ท่านเห็นภาพแต่ว่าเขาเข้าใจภาษาไทยนะครับโอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือจะพักเบรกก่อนSo I think I would just like to also focus on two areas which might be interesting for Thailand to prepare for this fast evolving technologies and business models. So the first issue is that as technologies are evolving and accelerating, if a country has to strategize as to how to take advantage of those opportunities, you must have a mechanism to identify those opportunities. Right? So first you have to identify the demand for skills as they emerge, because new demands are emerging constantly. Now, most countries actually try to quantify the demand by getting in touch with companies within their geographical boundary. But in a digital world, there are no boundaries. You have to be able to quantify that demand at a global level. Now, there might be some new ways of doing that, which I think we can explore, and maybe there's an opportunity for the World Bank to work with ILO and with the Thai government on something like that. So the opportunity might be, for example, there's a company called Burning Glass. So what it does is, it scrapes data from 40,000 websites across the world where jobs are posted. So any website which advertises a job, it locates it, scrapes that data, and then runs the analytics on what are the skills required for those jobs. And if you do that, then actually you can get a historical trend of what skills are in more demand. So to Gary's point, that the type of skills which we may require in the future might be different from what they were in the past. So one can clearly see, and if you go to the Burning Glass website, you will find some of the research that has been done on their data, where the skills are becoming broader. People are required to be testing on creative type of skills, on collaborative skills. Teamwork is becoming more important. So that's just one particular piece of data. There's another company called EMSI, which also does something similar. Another point of data. A third data element might be to pick up market signals and which technologies are becoming hot. Just to give one example, if you look at augmented reality or mixed reality, Alibaba invested $793 million in Magic Leap, which is a startup. So why would Alibaba invest nearly $1 billion into that company, which is a startup company? So it's obvious that they think that this technology is hot. If you look at Google Glass, they actually went back on their technology because Sundar Pichai, the boss of Google, is actually on the board of Magic Leap. So they realized that this technology is heating up. So there might be opportunities to look at which technologies are getting hot. And actually Thailand might be able to reach out to these companies and say what are the skills that are required, how can we be part of
your future, and to that extent, be better plugged in with opportunities which are there globally. So one should not be thinking just what's happening within Thailand, but looking globally and trying to see where the opportunities might be to develop skills in a completely different way. There's a company called Flatiron, and this is a company which does training of people on new technologies. So when Apple came out with its operating system called Swift, the first company in the world to roll out a training program on Swift was Flatiron. If you get trained by Flatiron, there's a 93% probability of your getting hired, and the average salaries are 60,000 plus. Now those type of models might be very relevant to Thailand. So I feel that there's an opportunity here to completely rethink the way we identify demand and the way we track the jobs as they are evolving, and then be very nimble-footed and very agile in having the skills development capabilities in place to do things very differently. If Thailand does that, I think it will be one of the leading countries in the world. Because even if you look at South Korea, you look at Singapore, they are trying to go in that direction, but are not there yet. So there are opportunities for doing some exciting stuff on this going forward. So, so then what we'll do now is, we will break for coffee and we will give you time to assemble in groups. You remember the first day we started with those problems, because you have to prepare your presentations to be delivered on Friday. So we will give you time off today to work in groups and work on that presentation, so that at least you can interact and you can be better prepared for the last session that you will have on Friday. So after the break, there's no assembling, it's just groups, and you can then discuss and take your thinking forward. ก่อนจะพักเบรกนะครับผมว่าขอจะสรุปคือโค้ชแนะนำจริงๆแล้วอันหนึ่งซึ่งมันขาดมากคือว่าเราต้องถามว่าเทคโนโลยีในอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงนะผ่านรายการจะเป็นยังไงนะคือถ้าเรารู้ว่า aging population ก็คือจะมีคนสูงวัยเนี่ยคำถามก็คือบทบาทเทคโนโลยีเราเห็นแล้วนะครับว่าจะมาอย่างไรเช่นนะฮะการสร้างวัสดุนะครับในเรื่องของตกแล้วในที่นี้เนี่ยโอ้โหไม่กระแทกหรือคืออะไรก็ตามที่มันทำให้คนตกลงแล้วมันไม่ได้บาดเจ็บเลยง่ายเนี่ยพวกนี้ก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาศึกษานะครับทำวิจัยคือพวกนี้ก็จะมีงานเนี่ยใหม่ๆที่โผล่ขึ้นมานะครับลักษณะนี้คือสิ่งที่ร้านนี้มันจะบอกว่าเราเองเนี่ยแทนที่เราจะรอให้เทคโนโลยีมันมาถึงตัวเราทำไมเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดแล้วมองว่าเราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไรและเตรียมตัวเองไว้ก่อนผมว่า mindset พวกนี้ผมว่าเราเปลี่ยนไปเยอะครับยกอย่าง2 อันที่ง่ายนะครับสมัยก่อนเรื่องต่อต้านรณรงค์ต่อต้านการสูบบุหรี่เนี่ยสมัยก่อนเลยเนี่ยเน้นผู้สูบหรือเน้นคนอยู่ระหว่างผู้สูบเน้นผู้สูบนะแต่ผู้สูบเนี่ยจะปล่อยเขาเลิกเขาไม่เลิกครับเพราะว่าเขาถือว่าอาจจะถูกรถชนตายก่อนเป็นมะเร็งตัวเหตุนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์กลยุทธ์แล้วกันไปรณรงค์คนที่อยู่รอบข้างคนสูบนะครับส่วนที่2สมัยก่อนเรามองว่าคำว่า health care ก็คือสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องโรงพยาบาลก็เน้นในเรื่องของห้องผ่าตัดปัจจุบันเนี่ยเรารณรงค์ให้คนออกกำลังกายก็แสดงว่าเรารู้แล้วว่าแทนที่จะเปลี่ยนไปเป็น correction เราก็ต้องมาทำ prevention นะครับ mindset พวกนี้ถ้าเราเริ่มมีการปรับเนี่ยแทนที่เราจะรอให้เทคโนโลยีเข้ามาหาตัวทำไมเราไม่คาดคะเนก่อนว่าจะเป็นยังไงถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ยจะทำให้เรามีภูมิต้านทานได้เยอะนะครับก็ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำประเด็นทุกอย่างผลักดันให้เราเริ่มคิดดูว่าเราจะเปลี่ยน mindset กรอบตรงนี้ได้หรือเปล่าถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยเราจะพูดง่ายว่าสร้างประโยชน์คือปัจจุบันในมหาวิทยาลัยไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือร้อยแรงกิ้งไม่ดีแล้วโวยวายทางที่ถ้าเราคาดคะเนไว้ก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะรอให้มันกระทบก่อนแล้วเราให้นะครับกระโดดมาทำอะไรนะครับถ้าเราทำเสริมเทคโนโลยีได้เนี่ยมันก็จะทำให้การรองรับเทคโนโลยีมันง่ายขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราพักเบรกออกมาแล้วก็จะนำเป็นกลุ่มนะครับเพื่อที่จะทำให้วันศุกร์เนี่ยมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าจะเกิดบรรยายของเลยเดี๋ยววันศุกร์จะไม่มีอะไรไปนำเสนอนะครับก็มาคุยกันครับก็เดี๋ยวเราพักเบรกสัก15 นาทีครับเนี่ยต้องขอบคุณนะครับสปีกเกอร์ทั้งสองคนนะครับ